Ana ili khamashā apamli thanshokmi, ana ili kanshokmi, khikhalajila ana ili ningyāng unglāka. Laa 108, tuizā 19. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Churkachāng kakharur phasā khangashei shokda khalei typhoid maningakha scrub typhus sāsāpaida yarui ngashar khavai hānghaira. Test sākhavai District Hospital li khalem eina service haimida lei. Jiribamli rot khamaratwui eina mi 2000 kāda displace sāhaira. Administration na sāran makasā hāngda Okram Ibobi na Biren Sorkarli makhamayā phongshok haira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Churkachāng atam hili kakharur shokda ngashar khavai medical officer bingna yaruili hāngchiphunda lei. Aruihon kakharur eina ngasoda phasā khangashei kala kui kakazā hikathā hi chungsangda lei. Hibing hi typhoid fever kala scrub typhus wui symptoms ngasāsāpaida kakazā tharan ngalāngda test sākhavai medical officers bingna hāngda lei. Chiwui vang, District Hospital li thangkachida ngashun ngayā testing service haimida lei. Service chi District Hospital room number 43 li haimida test chi khalem eina sāmira. Typhoid kakharur hi contaminated kashak kazā kala tara khamangwui eina rākashok saklāk kahai infection na. World Health Organization athishurda tharkhamatheng sanitation khavāt kala mangkhavai tara kathar makhalei tungli kasik kasā khangachei hina typhoid kakazā mataisang ngasak haira. Chimang maningla, aruihon antibiotic shaikakasai eina kazāt kaphung agabing antibiotic li ngasungrar kahai leida china khangahāli sakmei ngasakda leiya chi. Typhoid maza khavai pheikar khuikapai lei. Kazāt chiwui vang vaccine kakap, tharkhamatheng, regular sāda tara kathar, la sabon eina pāng khamazik, kala chi matailāk eina toilet shichin kahaiwui thili, kala kashak kazā mazāranglakha pāng khamazik darkar sālāka. Kazā kahai mipā china kashak kazā mangarān phalungmara, kala mangkhavai tara kathar leiphalungra. Typhoid kakazāwui machut theikhui kapaibing chiya, pangda kakharur, sāngda rākahai, phasā kachot, kui kakazā, malo khangai, awuk kakazā, pai kazi, maningakha awuk khangara, phasā mangāvak matailāk eina, mathik eina awuk pangli hungrisi spot rākashok hikathā hina. Symptoms bing hi theiakha thakta medical khangasan vālu da hāngda lei. Scrub typhus hi bacteria na kazā kazat, bacteria chi kaphung aga ngavat kathāna khamakei eina rāshoka. Kala chi lui khavānaobing, farmers, atheirong khayok pamli kapambing, kala ngavat khalei pamli khavābingli zapaimeithuiya. Scrub typhus kazā akha kakharur, kui kakazā, phasā khangashei, muscle pain, aga china makei khavai pamli scab khalei, khawor la hopsi thāda kashok, hikathā eina theikhuipai. Scrub typhus hi mangahā akha zakshilāk eina phasā part ngatateidali sāzathuipai. Kakharur zimiksho phangā thang kahai akha, kala chi matailāk eina dengue, malaria, la typhoid maningmana da theikhuihai akha, scrub typhus na da ning maongpai, kala medical treatment thakta khuiphalungra ji. Health Department na kahāng, aruihon cases samphang kahaibing mild ngasālala, ngasharda test kasā darkar sālāka. District Hospital li khalem eina mida khalei testing services chi, yaruina singkhuida phasā phākhavai, hāngkahai khangashar pheikarbing chi khuingarok khavai kasat haira. Jiribamli rot khamaratwui eina mi 2000 kāda displace sāhaira. Athum kachunga Assam shong vāngayin haira. Indian Express pao athishurda, Assam Lakhipur constituency wui MLA Kaushik Rai na theikakhuili Cachar-wui mi, Manipurwui mi 1000 ngayinkhuida lei, kala chi chungsang mamānda lei. Athum kachunga Kuki eina Hmarbingna kala Meiteinaobingla zanga. MLA wui mibing, DC eina SP li ngasoda Lakhipur li khalei community outfits bingli samphanglaga Manipur wui rot khamarat hi mangayaovā khavai sāda leiya ji. Chivak Bengalis, Hindi speakers, Bengali eina Manipuri Muslims, Biharis, Dimasas, Hmars, Kukis, Khasi, kala Rongmei zangda jatyur ngatateida panda khaleina. Manipur wui tishot hina Assam li masāzi ngasak phalungmara kaji MLA china hānga. Cachar SP Numal Mahatta na kahāng, Lakhipur Subdivision wui security malingmei ngasak haira, kala chili Special Commandos chiho haira. District Administration athishurda mi 918 Jiribam District wui relief camps tharukli pamda lei. Athum kachunga Meiteinaona. Tarik 8 ngayā shim meithot khami eina athumli police eina Assam Rifles na relief camp li thanvāmiki kahaina ji. Kharam kachāng Sipan Zingrotna sāzi kahaiwui maramli Central Ministerial Team na achahon thang Kakching kala Thoubal Districts li ungyangsang haira. Centre wui team chili Badal Biswakarma, Animal Husbandry Department, Chintu Das, Department of Agriculture and Family Welfare, kala Shiv Charan Meena, NITI Aayog wui eina ungzanga. Team china district khani chiwui DC zangda wunshimwuiwui ot kasā kashok kazang maram khangasan ungsāya, kala department bingna inquiry khuikahaiwui report ungyanga. ADM Thoubal, P Lokeshwar Sharma kala district level officers bingla khangasan chili zanga. Centre wui team china Thoubal District li theina sāzi kahaibingwui kashok kazangla vāyanga. Kakching DC Rohit Anand kala district level officers binglila khararchan ungsāda DC Conference Hall li kazip khuikāya. Bishnupur District li mi mati sākathat case li National Investigation Agency, NIA na accused akhali formal arrest sāhaira. Case kateiwui eina Central Jail, Lokhra, Guwahati, Assam li haikasā Lungminsei Kipgen alias Langkinmang li NIA na arrest sāhaira. Ajakum Tharao tarik 18 thang Bishnupur li civilians mati sāthat kahai case li Lungminsei la zanga da hāngda lei. NIA investigation athishurda Lungminsei Kipgen hi rida Kuki militant outfit KNFP zangsālaga Kuki militant organization United Kuki National Army, UKNA li vāzang kahaina. Kala Bishnupur otshot chili ala zanga kaji hāngda case chiwui investigations zatmahungda leiya ji. Pao hi IFP li samphanga. Manipur administration na sāran masāthura da former Chief Minister CLP kathāna Okram Ibobi na makhamayā phongshok haira. Sāran masāla CM na Congress li phenpam haowa da administration mapung makaphā Ibobi na matuikhui haira. Pheisin khavai maram maleila Congress na separate administration li katomra da kaphen chi mamashungmana da Ibobi na hānga. Election yuilala mayuilala Congress na Manipur ngakai khavai la territorial integrity sāzi khavai masālākmara da Ibobi na hānga. Thuikahai atamwui eina pāntamda rida Congress kathānabingna Greater Mizoram mashokngasakmara kaji former CM china hāngsanga. Jiribam vāukida zatkasā advance convoy li ambush kasā otshot chi state wui kashoina. Athumna full precautions khuiphalungki kajina, kha rida intelligence makazipkhuithuwa da Ibobi na hānga. Jiribamli sorkar shoichao shoihaira, richumnaobing chili Assam shong makhuivāla, athumwui ram apam chili ngākmiki kajina da Okram Ibobi na hānga. Manipur angret maramli RSS chief nala ningkakharik phongshok haira. Election maramli makānda Manipurwui rot khamarat hi yangsanrana kaji RSS akhoka Mohan Bhagwat na hānga. Nagpur kazip akhali Bhagwatna khamatuili, Manipurli chingri haikhavai kasā hina khamataiya sāranna kaji hānga. Manipurna chingri khavai khangarai zingkum akha lānghaira. Sorkarna Manipur situation hili thaklāk eina mik zangphalungki kajina da RSS kathāna china hānga. Imphal tara kaphongli yangsang khamibingli Tangkhul Naga Longna ningkashi mayākhangai phongshok haira. TNL President Sword Vashumna soi sāda mayākhangai ningkashi chānpao mishoka. Ana kahāng, achonthang Imphalli tara kaphongwui otshot chi kasuirak rāshok haoda Tangkhul Naga Longna mayangsangrarthuwa, chithālala Tangkhul Katamnao Long Imphal, Tangkhul Shanao Long Imphal, Tangkhul Baptist Church Imphal, kala well wishers tarākhana makhoklaga Imphalli pamda khalei Tangkhul richumnao saikorali apong tarākha eina yangsangda ngachonmi kahai chiwui vang Tangkhul ahupvawui mathun sāda Tangkhulwui mishan khare ana ningkashi tarākha phongshokda lei. Varena mataikhamei sokhami tāshungmiserranu kaji hāngda naoda hikathā otshot rāshok sālala coordination leichingsa da TNL President china hāngsanga. NDA Modi sorkar katharwui cabinet ministers kala portfolios ngayarda khami list peichaoda chitheimi haira. Cabinet ministers thumrābing chi Rajnath Singh na Defence, Amit Shah na Home Affairs eina Cooperation, Nitin Jairam Gadkari na Road Transport and Highway Minister sāpapamra. Jagat Prakash Nadda na Health and Family Welfare kala Chemistry and Fertilizer, Shivraj Singh Chauhan na Agriculture, Farmers Welfare kala Rural Development yangsangra. Nirmala Sitharaman na Finance kala Corporate Affairs singra. Dr. Subramaniam Jaishankar na External Affairs, Manohar na House and Urban Affairs kala Power Ministry yangsangra. HD Kumaraswamy na Heavy Industries eina Steel, Piyush Goyal na Commerce and Industry, Dharmendra Pradhan na Education, Jitan Ram Manjhi na Micro, Small and Medium Enterprises yangsangra. Rajiv Ranjan Singh alias Lalan Singh na Panchayati Raj kala Fisheries, Animal Husbandry and Dairying wui Minister sāhaira. Sarbananda Sonowal na Ports, Shipping and Waterways, Dr. Virender Kumar na Social Justice and Empowerment, Kinjarapu Rammohan Naidu na Civil Aviation singra. Pralhad Joshi na Consumer Affairs, Food and Public Distribution kala New and Renewable Energy yangsangra. Jual Oram na Tribal Affairs, Giriraj Singh na Textile, Ashwini Vaishnaw na Railway kala Information and Broadcasting, la Electronic and Information Technology thānra. Jyotiraditya M Scindia na Communication kala Development of North Eastern Region wui Ministry yangsangra. Bhupender Yadav na Environment, Forest and Climate Change, Gajendra Singh Shekhawat na Culture eina Tourism, Annpurna Devi na Minister of Women and Child Development, Kiren Rijiju na Parliamentary Affairs and Minority Affairs yangra. Hardeep Singh Puri na Petroleum and Natural Gas, Dr. Mansukh Mandaviya na Labour and Employment kala Youth Affairs and Sports, G Kishan Reddy na Coal kala Mines, Chirag Paswan na Food Processing Industries kala CR Patil na Jal Shakti wui yangsangra. Medical tamkhavai competitive sālāk kahai NEET UG 2024 li makhamashung leihaira kaji phenda complaint kasā maramli ngahānkā khavai Supreme Court na Centre Sorkar eina NTA, National Testing Agency li notice mihaira. Ajakumwui NEET UG exam process li makhamashung leiya paper leak sāhaowa da chiwui results mazatngasak khavai SC li petition thāsanga. Garod na NTA li kahāng, porikha chiwui sanctity li sāzi haira, chiwui vang ngahānkakā darkar sai. Kha petition chi yangmi mamanda admission wui vang counselling sāvā papamra da Justices Vikram Nath eina Ahsanuddin Amanullah na hānghaira. Maram chi marang chishat thangwui vang langchin sāda Chief Justice Deputy Chandrachud wui mangāli yangsangluira jidalei. Ithumna theipai, NEET UG 2024 results li toppers 67 na 79%li 79% samphangda AIR 1 li unga, la chiwui ngachaili toppers chishat Haryana wui centre akhawui eina kathānaobingna da chili chitkasā ningkhamaong lei. Chimang maningla, porikha chiwui marking system athishurda masamphang kapai marks samkaphangla zanghaowa. Khangachā eina porikha chili khangahān 180 leida khamashung avavali marks mati ti miya, kala nguida ngahānkakāli mark akha katattaiya. Result athishurda katamnao khanina 719 eina 718 marks samphangda ani AIR 68 eina 69 li zanga. Porikha chiwui marking system athishurda chi maungda kapaina, kaja saikora ngahānkālaga mashungser kha 79, makhamashung akha zangkha 716, laga makhamashungwui mark akha katat akha 715 ki kachina. System athishurda 719 eina 718 rāda khavai apong maleimana. Chimang maningla, porikha result chi Makha tarik 14 thang shokra da leikasā chi, 10 thang thakmeida Lok Sabha elections result zimiksho thang shokmihaowa. Langmeida, porikha chiwui paper leak sāhaowa da kharam kachāng Garod li plea mikai, kha Garod na notice mishoklala, result khamkhavai chichi khami maleithuwa. May tarik 5 thang thākahai exam chi cancel sāmida fresh exam rungmi khavai petitioners bing china podalei. NTA na ngahānkakā athishurda marks li makachā khalei chi centre kaikhali sheikakhu ut leihaoda, atam kashimānwui vang grace marks mikahaiwui vangna ji. Kha khangachā eina porikha chili chithāda grace marks khami maram porikha mangāli NTA na yaruili phongkhami maleilākmana, kala chili panda grace marks miran saikorali khamila maningmana. Lākhavak, NTA na maram hi High Powered Committee li yangsang ngasakra da leiya. Myanmar Army na thong sākhai kahaiwui eina Mizoram eina Myanmar wui official border trade li kahap leihaira. Pao athishurda, Tedim Township pam Ran River thong chi Myanmar Army personnel na explosives eina kathangkhai mihaowa. Otshot chi kupthang shokda Mizoram eina Myanmar Sagaing Division official border trade kashung zimiksho kathum thang kahaira ji. Thong chi Mizoram eina Myanmar wui Tahan town zatkhavai khamataiya sāda otyur phungung phungvā kasāli hapkhano haira. Myanmar eina Mizoram leiret kilometer 510 kada leiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churkachāng kakharur phasā khangashei shokda khalei typhoid maningakha scrub typhus sāsāpaida yarui ngashar khavai hānghaira. Test sākhavai District Hospital li khalem eina service haimida lei. Jiribamli rot khamaratwui eina mi 2000 kada displace sāhaira. Administration na sāran makasā hāngda Okram Ibobi na Biren Sorkarli makhamayā phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.